Dzień dobry panie doktorze, dziękuję bardzo za poświęcony czas. Chciałabym dzisiaj z panem doktorem porozmawiać o koronawirusie, ale pod kątem ginekologii i położnictwa. Witamy serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie, miło mi. Panie doktorze, obecna sytuacja epidemiczna budzi niepokój w społeczeństwie. Dotyczy to również oczywiście kobiet ciężarnych. Czy kobiety w ciąży należą do grupy ryzyka ciężkiego przebiegu zakażenia wirusem SARS-CoV-2? No, ciężkie zakażenie infekcją COVID-19 dotyczy głównie osób starszych, osób obciążonych chorobami współistniejącymi. Natomiast wiemy, że kobiety w ciąży to z reguły młode, zdrowe osoby, które nie są obciążone żadnymi chorobami współistniejącymi, więc one do takiej grupy ryzyka nie należą. Natomiast musimy pamiętać, że ten układ odpornościowy, układ immunologiczny kobiety ciężarnej działa w zupełnie inny sposób. Jest on dodatkowo niestety tą ciążą obciążony, więc jak gdyby my zalecamy, żeby jednak w tym okresie ciąży pozostawać w tej izolacji, jakby chronić siebie, żeby ten kontakt z osobami ze środowiska zewnętrznego był jak najmniejszy, żeby minimalizować po prostu ewentualne ryzyko. Jasne, rozumiem. A czy zakażenie nowym koronawirusem u kobiety ciężarnej może manifestować się w inny sposób niż u pozostałych osób? Macie państwo takie doświadczenie? Powiem szczerze, że nasze doświadczenie jest dość niewielkie. My jakby edukujemy się na podstawie przypadków chińskich, włoskich, natomiast te przypadki, które były u mnie w Krakowie w szpitalu uniwersyteckim, manifestowały się dokładnie w ten sam sposób jak u innych osób, które, że tak powiem, nie są w ciąży, i to były z reguły gorączka, kaszel, duszności, czyli zupełnie takie typowe objawy. Niektóre pacjentki również podawały tą utratę smaku, węchu, te, które objawy gdzieś tam były podawane. Natomiast my ze strony takiej ginekologicznej, też widząc, co się dzieje w innych szpitalach, od razu przestrzegamy, żeby każdej pacjentki, czy w trakcie ciąży, czy przede wszystkim po porodzie, w połogu, która zagorączkuje, nie traktować jako potencjalnie podejrzaną infekcję koronawirusem. Mamy wiele innych, że tak powiem, przyczyn, szczególnie w połogu, tych stanów zapalnych, wysokich gorączek, więc tutaj musimy do każdej kobiety podejść zupełnie odpowiedzialnie, przeprowadzić pełne badanie ginekologiczne, wykluczyć inne przyczyny występowania tej gorączki, i wtedy możemy ewentualnie myśleć o infekcji koronawirusem. Oczywiście. W czasie trwającej epidemii kobiety ciężarne szczególnie obawiają się o zdrowie nienarodzonego dziecka. Czy zakażenie koronawirusem SARS-CoV-2 może mieć wpływ na przebieg ciąży, tak jak w przypadku patogenów z grupy TORCH? Czy istnieje ryzyko wewnątrzmacicznej lub okołoporodowej transmisji zagrożenia? Powiem szczerze, ta evidence-based medicine jest dość niewielka, jeżeli mówimy o koronawirusie. My tak naprawdę o tej infekcji rozmawiamy od 3-6 miesięcy może, więc nie wiemy, jak ta infekcja wpływa na płód, na dziecko w pierwszym trymestrze, jeżeli pacjent przychodzi o infekcję koronawirusem w pierwszym trymestrze, bo te dzieci dopiero się urodzą, prawda, jeżeli te matki przechodzą teraz tę infekcję na przykład. Natomiast ryzyko zawsze istnieje. Na pewno ryzyko infekcji wewnątrzmacicznej jest zdecydowanie mniejsze, bo do tej pory takie przypadki nie były opisywane. Natomiast ryzyko takiej transmisji okołoporodowej czy bardziej poporodowej zdarzają się dużo częściej. Tu mówimy o takim nieświadomym kontakcie, czyli że pacjentka nie wie, że jest nosicielką, nie ma żadnych objawów, gdzieś przechodzi infekcję koronawirusem zupełnie bezobjawowo, i zaraz po porodzie dochodzi do tego kontaktu skóra do skóry, śluzówki dziecka do skóry matki podczas karmienia piersią i do takich konwersji, transmisji tej infekcji zachodzi, więc tak to się zdarza. Natomiast wewnątrzmaciczne do tej pory są nieopisywane, więc na spokojnie. A jak wygląda postępowanie i procedura przyjęcia do szpitala w przypadku podejrzenia ryzyka infekcji nowym koronawirusem u kobiety ciężarnej? Musimy pamiętać, że tych szpitalów tak zwanych covidowskich, każdy z tych szpitali ustala swoją własną ścieżkę postępowania, bo te szpitale są różne strukturalnie, w różny sposób te oddziały ginekologiczno-położnicze działają. Ja mogę mówić za swój szpital, czyli Szpital Uniwersytecki w Krakowie. My mamy zupełnie oddzielne wejście dla takich pacjentek, mamy oddzielony w ogóle blok porodowy i salę cięć cesarskich, która znajduje się na zupełnie innym piętrze niż to taka dla pacjentek zdrowych. I te pacjentki od razu są
są izolowane, bo to też pytanie, jak ta pacjentka do tego szpitala covidowskiego się dostanie. Czy zostanie przewieziona przez karetkę z kwarantanny, czy trafi do nas zupełnie nieświadomie. No my postaramy się, przeprowadzamy ją poprzez mierzenie temperatury, wywiad epidemiologiczny, badanie ginekologiczne w takim ambulatorium położniczym i potem ona trafia na pojedyncze sale, gdzie ma własną łazienkę, tam jest izolowana, cały personel przebiera się w środki ochrony osobistej, w maski, w kombinezony i każdą taką pacjentkę traktujemy jak potencjalnie zainfekowaną infekcją COVID-19 do momentu, jeżeli gdzieś te dwa wymazy pobrane u niej w przeciągu 24 godzin, jeżeli wyjdą ujemne, to wtedy możemy ją traktować jako osobę zdrową. Natomiast u nas jest to zupełnie oddzielone, osobny trakt. No i wiadomo, że te pacjentki jak gdyby są pacjentkami dedykowanymi do zabiegu cięcia cesarskiego, więc to mamy też osobną salę. No właśnie, stąd moje następne pytanie. Jak wygląda poród kobiety chorej na COVID-19? Już pan doktor odpowiedział właśnie, czy faktycznie zakażenie nowym koronawirusem u ciężarnej jest wskazaniem do wykonania cięcia cesarskiego? Jeśli tak, to dlaczego? No, mamy teraz takie zalecenia Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego, że żeby rzeczywiście minimalizować to ryzyko przede wszystkim dla dziecka, u pacjentki z podejrzeniem nawet, czy z potwierdzoną infekcją koronawirusem, wskazania czy zalecenia mówią o zakończeniu ciąży drogą cięcia cesarskiego. Natomiast no, jest tam drobny wyjątek, bo trzeba pamiętać, że jeżeli przyjedzie pacjentka już w aktywnej fazie porodu i wykonanie tego cięcia cesarskiego będzie przynosiło więcej ewentualnego ryzyka dla pacjentki niż korzyści z kontynuowania porodu siłami drogami natury, to my, mówiąc zupełnie szczerze, nie przeszkadzamy temu porodowi, pozwolimy mu się odbyć siłami drogami natury. Natomiast rzeczywiście pacjentki podejrzane, prezentujące objawy są pacjentkami dedykowanymi do zabiegu cięcia cesarskiego, no głównie z tego powodu, żeby minimalizować ewentualne ryzyko dla dziecka, prawda? Czyli dziecko zupełnie jest odizolowane od matki, przechodzi w kącik nie ma kontaktu ze skóry do skóry, przechodzi przez, że tak powiem, nie ma kontaktu z wydzielinami, w których są opisywane, że w tych wydzielinach, w drogach rodnych ten koronawirus się znajduje. No i staramy się to ryzyko minimalizować poprzez zabieg po prostu. Dziękuję. Wiemy, jak ważny jest kontakt matki z dzieckiem od pierwszych chwil po porodzie. Czy noworodka należy izolować od matki chorej na COVID-19 i czy kobieta chora na COVID-19 może karmić dziecko piersią? Jasne. Te zalecenia, te wytyczne, czy Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego, czy Polskiego Towarzystwa Neonatologicznego zmieniają się z dnia na dzień. Coś, o czym my rozmawiamy teraz, może być za parę dni zupełnie nieaktualne, bo mamy zalecenia z 5 maja wydane przez Polskie Towarzystwo Neonatologiczne, które w dalszym ciągu utrzymuje, że pacjentka czy podejrzana z rozpoznaną infekcją koronawirusem powinna być od dziecka izolowana ze względu na to dość duże ryzyko transmisji tej infekcji na dziecko, więc rzeczywiście te dzieci powinny być od mamy izolowane. Co do karmienia piersią, wytyczne mówią o tym, że jeżeli pacjentka ma potwierdzoną infekcję koronawirusem, ale nie prezentuje objawów, prawda, nie ma kaszlu, nie ma gorączki, nie jest leczona lekami przeciwwirusowymi, to może w specjalnych warunkach, mamy specjalne wytyczne, je można znaleźć na stronie Ministerstwa Zdrowia w chwili obecnej. Jeżeli jest specjalne obostrzenia epidemiologiczne są zachowane, to mama może odciągać ten pokarm i dostarczać ten pokarm i ten pokarm może być dziecku podawany. Natomiast jeżeli prezentuje objawy, to raczej powinien być ten pokarm utylizowany. No i pamiętajmy tutaj, że my mamy dość duże możliwości wykonywania teraz testów na koronawirusa, to znaczy jeżeli 2 testy w ciągu 24 godzin wyjdą ujemne, no to dziecko wraca od razu do mamy, prawda? Więc tutaj gdyby chciałbym uspokoić te wszystkie pacjentki, bo jest duży niepokój, prawda? Związany z tym, że wiele dni czy tygodni to dziecko będzie zupełnie odosobnione, będzie przebywało na oddziale neonatologicznym. No jeżeli mamy podejrzenie, 2 osobne testy, to jest raptem 24 godziny, 1 doba i dziecko, jeżeli mamy ujemny test, mamy jest wszystko w porządku, nie jest ona zainfekowana koronawirusem, to może to dziecko wrócić do mamy. Natomiast jak się potwierdzi, no to wiadomo, że lepiej tą izolację stosować dla dobra i bezpieczeństwa dziecka, no bo ten układ immunologiczny jest jeszcze zupełnie niedojrzały i on potrzebuje czasu. Jasne. A mam takie pytanie, które nurtuje wielu
naszych czytelników i internautów. Czy pary starające się o zajście w ciążę powinny zrezygnować ze swoich planów w czasie trwania obecnej epidemii i co z parami, które są na przykład w trakcie procedury in vitro? Czy powinna ona zostać na ten czas wstrzymana? Jakie jest stanowisko Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników? Ja się uśmiecham, bo to jest temat, którym ja się zawodowo na co dzień zajmuję, pracując na oddziale endokrynologii ginekologicznej. My tam diagnozujemy pacjentki i pacjentów, czyli pary, które borykają się z problemem niepłodności. I tak jakbyśmy tą rozmowę prowadzili jeszcze 2 tygodnie temu, to zalecenia mówiły jasno, że czy pacjenci leczeni, czy w trakcie diagnostyki niepłodności, czy pacjenci zdrowi powinni się wstrzymać ewentualną możliwością zachodzenia w ciąży. Natomiast te wytyczne już parę dni temu się zmieniły. I co do osób zdrowych, które chciałyby rozpocząć, tych pytań ja też jako lekarz dostaję bardzo dużo. Czy panie doktorze, czy my możemy się z powrotem starać o zajście w ciążę? Zalecenia mówią, że tak, że można wrócić do tych starań o ewentualną ciążę. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że ciąża jest takim zupełnie magicznym i specjalnym stanem i powinny te wszystkie zasady bezpieczeństwa, zasady izolacji powinny być zachowane, żeby zminimalizować to ewentualne ryzyko. I tak samo ze wszystkimi technikami wspomaganego rozrodu. One już od zeszłego tygodnia na nowo wróciły, czyli wszystkie kliniki leczenia niepłodności na nowo wystartowały. One mają wprowadzone zupełnie nowe procedury związane niestety z epidemią. Są to procedury ochrony osobistej personelu, specjalnego podejścia do pacjentów, natomiast metody in vitro wróciły już i można je wykonywać, więc tak. I ostatnie już pytanie, czy jeżeli pojawi się na rynku medycznym szczepionka na COVID-19, czy kobiety ciężarne będą tą pierwszą grupą w kolejności do szczepienia, czy wręcz odwrotnie? No, ja szczerze wątpię, żeby ktokolwiek zaryzykował wyszczepianie kobiet ciężarnych zupełnie nową szczepionką, których nie będziemy mieli żadnych badań klinicznych, jak ta szczepionka wpływa na dziecko. No, tutaj przykład szczepionki krztuśca, która rzeczywiście została masowo wprowadzona do wyszczepiania ludzi w Polsce, to był rok 1960, natomiast w zaleceniach ginekologicznych, żeby szczepić kobiety ciężarne, to rok około 2016, więc to ogromny przedział czasowy, więc raczej pacjentki w ciąży nie będą grupą, dla których ta szczepionka będzie dedykowana. One tutaj jednak powinny swoją ochronę opierać na izolacji, na ograniczaniu tego kontaktu, na wychodzeniu tylko, że tak powiem, w sprawach konieczności, czyli czy badania ginekologiczno-położniczego, czy wykonania podstawowych badań w ciąży, bo te badania muszą być wykonywane, żebyśmy mieli pewność, że ta ciąża przebiega w sposób prawidłowy i fizjologiczny, czy badania prenatalne, USG, ultrasonografia pierwszego, drugiego, trzeciego trymestru tak samo powinna być wykonywana pomimo panującej pandemii. Natomiast tak jak mówię, raczej szczepionki nie, jeżeli coś takiego odkryjemy, to od kobiety w ciąży raczej nie, natomiast wszystko będzie się rozgrywało pewnie na naszych oczach i dopiero się okaże na bieżąco. Jasne. Dziękuję bardzo za rozmowę, za wyczerpujące odpowiedzi na pytania. Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękuję.